action, let's go. 추억 건물을 찾으러. Permisi Ibu, selamat pagi Ibu. Perkenalkan, sebelumnya saya perawat Yunizar yang bertugas di pagi hari ini. Tujuan saya di sini untuk melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret di jalur pernapasan Ibu. Sebelumnya, apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baiklah Ibu, jika Ibu sudah bersedia, maka saya akan mengatur posisi Ibu dengan duduk. Ayo Bu, saya bantu. Sebelumnya saya akan meletakkan alat terlebih dahulu. Permisi ya. Baiklah, kita mulai saja. Sebelum melakukan tindakan ini, saya akan menjelaskan dulu tata caranya. Tarik nafas menggunakan hidung dan keluarkan dari mulut, dan mulut dibulatkan. Dilakukan dalam 3 kali, dan yang ketiga kalinya Ibu batuk, mengeluarkan batuk sekerasnya. Saya contohkan ya Ibu. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, lalu dibatukkan. Apakah Ibu sudah paham? Paham, sis. Ya, kita lakukan ya Bu. Dalam hitungan ketiga, Ibu bisa mulai. 1, 2, 3. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, batukkan Ibu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya akan membereskan alatnya dulu. Tindakan Ibu setelah selesai, saya akan kembalikan posisi Ibu seperti semula. Saya bantu ya Ibu. Bagaimana Bu perasaannya? Lebih lega, sus. Apakah Ibu ada pertanyaan? Tidak, sus. Baiklah, jika tidak ada, saya ingin pamit ke ruangan saya. 트레저와 함께 달려. Ready for action, let's go. 추억 건물을 찾으러.